Noda iulutaga saka na sigalevu edaidai, eda sa vakaroti vata ni vosa oya, kemudou na masima kei vuravura. Kau biuta kina na iulutaga oqo, eda sa vakaroti. Sega ni da kerei se meda vakanananutaka. Eda sa vakaroti meda masima tuituina kei vuravura. Yavu saka ni vunau oqo, ena matanitu vakaRoma, e dau vakayagataki kina me kedra isau o ira tabu saka na tamata cakacaka ena blocks of salt, ka yacana na salarium. Ka vakabauti ni vosa oqo e sucu mai kina na isau tabu saka ni tamata cakacaka na gauna oqo na salary. Salt Covenant e dau vakayagataka Pastor John Hagee, dua na turaga kilai levu dau vunau. Tukuna o koya era nona ivavakoso lotu era dau vakayagataka na veiyalayalati ena masima se Salt Covenant. Me vaka na kena ivakarau era dau cakava ena taga ni ra lako voli ena vanua era tiko kina, dau tiko e dua na taga, taga lailai dau vesi toka tolodra. Kevaka rau sa veiyalayalati rau lewe rua, rau sa na qai tomika mai se rau tara mai nona masima mai vei koya oqo vata kei koya e veiyalayalati kaya, biuta na loma ni nona taga masima. Koya tale ga e sa na kadua, tara mai na nona masima, biuta ena taga ni koya kadua. Rau qai kuretaka me rawa ni veiwaki vinaka na masima oya. Sa kena ibalebale sa veiyalayalati tawamudu. Baleta ni sega ni rawa ni o lai noqu itau mo lai kerea tale, au sa kerea tale mada na noqu masima. Baleta sa rau sa mix vinaka sara tu ga ena nodrau dui taga. Na masima na kena buli se formation of salt. Ni da na vakaraica vakamalua, e dua na veisolisoli vinaka e caka kina. Kau vakabauta ni da sa okati keda me da masima ka donu kina vei keda na vosa oqo, e dodonu me dua na veisolisoli eda cakava vata kei na noda Turaga eda yalataki keda kina vua. 1972 au lai form 1 sara i RKS. 1976 au form 5. Qo na ka au se bau tomika rawa tu mai ena neimami chemistry mai RKS. Formation of salt. Rau mix vata e rua na compounds, sodium hydroxide, NaOH, plus hydrochloric acid, HCl. Okay? Rau sa mix vata o rau oqo, sa qai buli mai kina na masima, sodium chloride, se NaCl. Ke o na raica na pakete ni masima, ena volai tu kina ya, sodium chloride. Vata kei na H2O, wai. Dua na ka tale ya. Ia ni o na raica na veisolisoli e soli, e so na OH e toki e sa na kadua ki na H, koya sa lai H2O kina wai, kei na Cl me sa na dua sa mai sema vata kei na Na, se sodium, sa qai buli kina na masima. Ena noda bula ni muri Karisito, e dua na veisolisoli eda cakava. E? Eda soli keda, se da solia noda ivalavala ca vei Jisu, sa qai kauta o koya na noda ivalavala ca. Kauta vakayawa sara, tukuni na iVolatabu. Na vanua dou na sega ni nanuma tiko. Sa qai solia mai vei keda na bula tawamudu ena vuku ni noda vakabauti koya. Ka da solia yani vua na noda ivalavala ca kei na noda bula, me sa qai solia mai o koya na bula tawamudu kei na bula vinaka eda vakasaqara ena vuravura oqo. Matai saka ni vakasama. Na masima e imamaroroi ni vinaka ka isasabai ni ca. Masima e mamaroroi ni vinaka, ka isasabai ni ca. Au sa bera ni vuli, noqu koro Nukunuku. Ke o nanuma mo na lai raica kina e dua na mataninuku, Veidogo, koro lailai Veidogo. Au sa bera ni vuli, sa volitaki tiko na sitoa, dua na vokete. Sa raica tiko sa lai musu mai na bulumakau. Sa vakasama, e sega beka ni ca bulumakau oqo. Baleta gona a se sega sara kina na kato ni wai liliwa ni neimami veikoro. Lako tiko na volitaki bulumakau ena loma ni vokete lelevu ya. Oti e dua na vula, qai dau vakatataro tiko ga o au, na sega beka ni ca na bulumakau oqo. Sa qai kila e muri ni bulumakau oqo e vakamasimataki tu vakavinaka. Masima e maroroya vinaka tu na vinaka ni lewe ni bulumakau ya. Kena ikarua, e sabaya tiko manumanu ni mate se bacteria me lakova yani na loma ni bulumakau oya. Ya na cakacaka ni masima. Ka da sa vakaroti ni o via muri Karisito, oqo e dua na noda cakacaka. Keda kece sara, vakauasivi vei keda na lewe ni lotu Wesele, e noda itavi Noda itavi. Sega ni dodonu me dua e tukuna vei iko. Sa nomu itavi mo dau maroroya. Maroroya na vinaka. Gauna vata oya, sabaya tiko na ca. Ena nodra sasaga tiko na qase levu me vakalesui mai na irairai kei Karisito ena loma ni lotu Wesele. Vakabauta kevaka eda okati keda meda wili ena veiyalayalati ya, meda sa masima, meda imamaroroi. Mamaroroi ni vinaka ka da isasabai ni ca. Rauta me tukuna o koya Turaga ena Maciu wase 5 tikina e 9: Sa kalougata ko ira sa dau tataro, ni ra na vakatokai me ra luve ni Kalou. Sa kena ibalebale ni da sa wiliki keda meda masima, eda sa cakava na cakacaka vakaluve ni Kalou, ka da sa okati meda luve ni Kalou. Karua saka ni vakasama, na masima, vaka ni kila kece, da kila kece, vakauasivi ira na marama tinada, e solia na ikanakana vinaka ni kakana. E? Sa vakasaqa toka na levu na veimataqali saluaki e rawa ni biuta kei na kakana. Ni o na tovolea na kakana oya, ke yali na masima, ena vakilai levu sara ga na kakana. Baleta o koya e duatani na mataqali taste se kanakana ni kakana e solia o koya. E? Masima. Ni da sa okati keda meda muri Karisito, se da sa vakaio ka solia na veika e dodonu meda solia vua, ka solia mai ko koya na ka e ganiti keda, ena vanua eda na tiko kina, eda na vakaikanakanataka na noda bula. Kolosa wase 4 tikina e 6: Me ia tiko ga na nomudou vosa ena yalovinaka ka vakatuituinataki ena masima, mo dou kila kina se cava sa dodonu mo dou kaya tale vei ira na tamata yadua. Na noda veimaliwai, e dua na ka e vakayagataki vakalevu kina oqo na vosa. Vosa. Bulibuli ka ni vosa. Ia na kena kanakana vinaka na noda tiko vakaveiwekani, vakaveimaliwai, ena vakatau ena kena vakamasimataki vakavinaka na noda vosa. Kakua ni vosa dradraluka, kauta tani na vosa dradraluka ka dau vakavuna na veicati se na veivakacacani vakaveiwekani. Katolu saka ni vakasama, e sega ni dau tukutukuni koya na masima. Sega ni dau tukutukuni koya. Kevaka sa lako yani mo lai kana, sa o raica sa tu na kakana, sega ni rawa ni o kila e sa vakamasima tu oqo se sega. Ia ni sa vakamasimataki tu, ena sega ni tukuna mai, baleta e sega na kena iroka, E? Me tukuni koya mai ni sa tiko ena loma ni kakana. O sa na tovolea, o sa na qai kila. Vamasima tu na kakana qo. Sega ni dau tukutukuni koya. Noda lotu Wesele, dina beka ni so na veimatalotu vovou era sa dusi tiko vei keda, a lotu makawa. Tukuni leqataka oya ni da sa masima e tuituina, eda na toka malua toka ga. Toka malua. Au vakarogoca e dua na itukutuku, gauna dredre lako curuma lotu Wesele, a mani vakacegui tu kina na Bose o Viti. Rogoca ga na itukutuku ni veiyabaki oya e dua na veiyabaki vinaka duadua kina na soli ka. E? Eda vakavinavinaka ni da maroroya. Sega ni da, dina ga ni da lewe levu, sega ni dua na ka eda via cakava, toka malua ga. Tukuna o Jisu, Maciu wase 5 tikina e 3, sa kalougata ko ira sa yalo malumalumu. Ni sa nodra na matanitu vakalomalagi. Tukuni, tukutukuni keda. Na marautaka na veika e vakarautaka vei keda na Kalou. Ka na marautaka na nona loloma levu vei keda. Ka va saka ni vakasama, masima e vakabulabula ni qele. Vakabulabula ni qele. Au sa qasenivuli tiko, ra tiko na turaga na qase levu vakacegu, noqu italatala na matai ni vica na yabaki au sa qai qasenivuli kina, sa cauravou lailai sara. 1992, caka kina na Bose o Viti mai Tubou, 93, lai qaravi i Bua. Sa ratou raica tiko na qase, qai mani tarai Viti kina e dua na cagilaba. Gauna me lai caka kina i Bua na Bose o Viti. Keimami sa dau neimami gaunisala tiko ga mai ya, ka dau lako ga mai Natovi ki Bua na waqa na Ovalau, sa ra yali na gauna oqo. Neimami lako mai, au kauta mai so na gonevuli na mai raica na, me vaka me sa malai kece tu ga vakadua dela ni vanua. Ena kaukauwa ni cagilaba ka ceburaka yani na waitui dela ni vanua. Tou sa lomaleqa na qase, sa ra qase levu tu kina o talatala Manasa Lasaro. A qai ra veitalanoa, a ra qai yalodei tale. Dina ga ni sa malai vakadua tu na, sega tale ni dua na drokadroka eda raica. Ia ni gauna sa lai caka kina na Bose o Viti, au tuirara tiko mai na italatala Moses Malani. A talatala qase tiko mai oqo. Na kena drokadroka vinaka na dela ni vanua ena vanua vakaturaga, Cakaunitabua. Na lewe ni dalo lelevu, rairai vinaka. E vakabulabulataka na qele, na masima, ka ra nanuma o ira na tou na qase mai Bua ni sa sega ni rawa ni na caka na bose. Kalima saka ni vakasama, e dau veivakamanoataki na masima. Dau veivakamanoataki. Au sa bera ni vuli mai na koro, dau vica tiko na qase mai na koro ra dau vakamanoa ose. Keimami sa bera kina, sa sega soti sara na lori. Sa neimami gaunisala ga na vodo ose. Dua na ose vakaitamera e tu ke sa sega ni vakamanoataki rawa. Ratou vica na qase ratou saga, ratou lutu vakavica, ra volai ni mavoa. Sa qai lako mai dua na cauravou, sa qai kaya o koya, mai. A qai tui mai na ose oqo, dua na vuniuto, dua na tabani uto, oqo sa qai vesucaki kina na domona. A qai gauna ya sa taga, dua tani mataqali taga sa vakayagataki na gauna ya. A qai bilo loma na masima, sa qai vesu tu i na gusu ni ose. Kila ke a dua na beka na gauna oqo sa rai keitou lewai ena vakalolomataki ira na manumanu. Ose bibi. Ia, matai ni siga sa yavala na ose, ose vakaitamera. Voleka ni musuka na taba ni uto. Sa lako lai karua ni siga. Keimami sa gone lailai tu, sarasara tu, vakaraica tu na ose. Qai lai katolu ni siga sa sega ni yavala na ose qo, a tu vakadua tu ga. Koya nona voravora tu ya, oti e tolu na siga ya, qai lai sere mai. Sa dua sara ga na gone se bera ni vuli e lai tuya mai. A oti vakadua na dauteke kei na daulade. A manoa sara na ose. Ya tale e dua na noda itavi. Keda na ivavakoso lotu, vakauasivi loma ni lotu Wesele. Sa levu na veika dredre eda lako curuma noda vanua. Era beitaki vakalevu na noda itabagone. Ia o cei me na vakamanoataki ira? Ena veidredre eso era lako curuma. Keda na ivavakoso lotu, eda sa soli bula, ka da sa solia na noda gauna kei na veika kece baleti keda, meda sa muri Jisu, meda sa yaco tale ga meda dau ni veivakamanoataki. Ka ono saka ni vakasama, e dau bokoca na yameyame ni buka na masima. Au tiko na koronivuli Ratu Rui Bure, sa au duty tiko, sa lai vasaqa tiko na dau ni vasaqa na kedra dal ena yakavi oya. Tavuteketaka sara o koya na ka me na qai biu loma ni dal, vakarasaka na kena gacagaca vaka oya. Sivia beka na noqu lai vakatalanoataki koya, sa yameyame ni buka mai, sa waqa mai na ka e tavutaki tiko. Ia au sa dua sara ga na bilo, sa totolo sara ga na paipo me sa suia. Sega ni bera o koya na dau ni vakasaqa. Masta, kua. Kauta ga o koya eso na masima qai cemuraka yani na yameyame ni buka oya. E mate vakasauri, e yali vakadua na yameyame ni buka. Sa dua na noda itavi na dau boko yameyame ni buka. Yameyame ni buka e tu na noda vanua. Na veiqati vakaturaga, tutu vakavanua. Da qarauna meda kakua ni waqaca vakalevu tale. Noda itavi meda bokoca. Mera veivinakati na noda turaga, se noda veikorokoro, se na vanua eso e voleka i nomu itikotiko. Ni o qai raica na kubou, sa o kila sa voleka ni basika mai na yameyame ni buka. Iko mo sa tiko i kea. Sa kalougata ko ira sa dau loloma, ni ra na lomani. Kavitu saka ni vakasama. Ni vosoti au vakaibalavu tiko noqu vunau. E dau veivakavuderi se dau veivakanawaci na masima. Matai noqu lesilesi i Lekutu Secondary. O Lekutu rau veiyala sara ga vata kei Dreketi. Otioti ni koro mai Lekutu na Sarawaqa, sa o Dreketi sara. Mai Dreketi e tiko kina na uciwai titobu duadua e Viti. E Dreketi River. Tou sa talanoa vei au na qase ni Nasarawaqa, talatala, i liu dua na ka vakarerevaki me dau raica. E cava? Ia sa kau mai wai na tovata na gauna ya, au kila kemuni qo sa sega sara ni taura rawa. Era na tabaqase rawa ni ra kila tiko na veiwaqa qo. Usa ka ko yani, lako yani na uciwai. Ni sa lai lesu mai me sa dau vakavodo niu mai. E dau terega sara ga na iotioti ni naba se na Plimsoll line na waqa. Voleka ni luvu. Ratou sa qai kaya tiko na qase, keimami sa dau domobula. Ni sa biubiu na waqa oqo, keimami sega ni vakabauta ena yaco rawa vakacava i Suva. Ia keimami kidacala, tiriva tarava sa baci yaco yani. Ya na cakacaka ni masima. Dreketi River, sega kina masima. E cava? Dromu na waqa. Dromu na ilakolako. E? Ni sa curu yani Daveta me curu yani Tuba, Cava sa tu kina, ragone? Io, waitui, masima. E? Kaukauwa na concentration of salt. Sa qai keveta cake na waqa. Talave cake na waqa. Talave na ilakolako. Soko sara me yaco sara mai Suva, mai biu na niu, sa ra qai vakavodo tale na kako, sa baci yaco, vakaruataki, vakatau, lako tiko na ilakolako. Da vakavinavinaka na noda lotu. Sa tekivu me nawa mai e levu na ka. Da vakavinavinaka na tukutuku vakailavo, sa tekivu vakanawaci mai na noda koronivuli mai Navuso. Sa vakavinavinaka ni sa laurai na masima ena loma ni noda lotu. Na vanua eda tiko kina, e dodonu me talave cake. Keimami na italatala, bolebole levu vei keimami. Vanua keimami lesi kina, me keimami lai vakanawaca. E? Vakavudera cake na ilakolako. Ni sega na masima ena dromu na ilakolako. Ni sa tiko na masima ena nawa se vude vinaka na ilakolako. Ia na noda itavi. Keda tabu saka yani na ivavakoso lotu, eda sa maroroya na ivakaroya nei Jisu. Sa tinia na vakasama oqo, vakasama balavu, levu tale na ka rawa ni o vakananuma kina. Tinitini saka ni vakasama, eratou sa mai tukuna na qase ena koro ya, sa leqa tiko na mataniwai. Vinaka tu na ka kece. Vinaka na ka kece. Ia, keimami sa raica ga ni sa sega ni vua. A sega na vua. Ka keimami tea. Keimami vakabauta ni leqa tiko na mataniwai. Sa qai tukuna na turaga o na parofita Ilaisa, dou kauta mai dua na bilo vou, dua na tavaya vou. Kauta mai dua na tavaya vou, dou vakatawana ena masima. Sa qai kauta o koya tavaya masima ena ivurevure se na mataniwai, sa qai sova kina o koya na masima. Me vaka eda rogoca tiko ena imatai ni noda lesoni. A qai vosa o Ilaisa, sa vosa ko Jiova, au sa vakavinakataka na wai oqo. Ena sega tale mai kina na mate se na tawa vua. Sa vosa ko Jiova. Sa noda itavi tale ga, noda masuta na Kalou, vosa mai. Tukuni ni talanoa, kevaka o rogoca vakavinaka tiko na lesoni. Na mataniwai ya e sa vinaka tu mai ena gauna sova kina na masima ya me yaco mai. Ena tawa mudu. Baleta ni noda Kalou eda qarava e Kalou tawa mudu. Veika vinaka eda masuta vua, na tawa mudu na noda ilakolako. Noda ilakolako oqo, lai biu beka ga na yago kei na qele, na yalo, ena tawa mudu na nona toso. Baleta sa vakabauta ka da sa qarava na Kalou tawa mudu. Noda veikorokoro, noda vanua, Viti. Dau vakasamataka ni so dau tukuna, kau tiko na masima. E? Kau tiko na masima, baleta o na vale ya se na turaga ya e dau tiko kina na vakanananu ni dua na leqa tiko kina. Kau tiko na masima me lai kolotaki kina. Ia na ivunau nikua, e sega ni kau na masima, o iko na masima. Keda kece sara oqo na masima. Vanua e tu kina na dredre, sega ni o kolotaki masima kina. Kau tiko yani kina. Eda sa vakaroti meda vaka kina.